Республикӑра ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен сунар тапхӑрӗ пуҫланать, вӑл 10 куна пырӗ. Сунарҫӑсен саккунпа ҫирӗплетнӗ вӑхӑтра кайӑк-кӗшӗк уйрӑммӑн илсен хурпа кӑвакал, карӑк, ӑсан аҫисем, вальдшнеп тытма ирӗк пулӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енри Ҫутҫанталӑк министерствипе Раҫҫей гвардийӗн республикӑри уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем ирттернӗ брифингра каласа кӑтартрӗҫ. Граждансене пӑшал усӑ курма лицензи паракан центр пуҫлӑхӗ Андрей Каринкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 16 пин те 300 ытла ҫын килӗнче пӑшал пур. Ҫавӑнпа та ведомствӑсем хӗрӳ тапхӑрта пӗрлӗхлӗ рейдсем ирттерме палӑртнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти тӗрӗслевре инспекторсем 182 сунарҫӑ пӑшал упрамалли тата регистраци йӗркисене пӑхӑнманнине асӑрханӑ. Виҫӗ ҫын сунар вӑхӑтӗнче пӑшалӗсене ҫухатнӑ. Ҫурхи ухутара сунарҫӑсен карӑка ҫурҫӗр иртсе икӗ сехетрен пуҫласа ирхи ҫичӗ сехетчен Ӑсансене вара йӗтемсем ҫинче хӳтлӗхрен ирхи 3 сехетрен пуҫласа 9 сехетчен ҫеҫ тытма ирӗк пулӗ. Йӗрке тӑрӑх хӳтлӗхрен тытнӑ вӑхӑтра пӗр вырӑнта икӗ сунарҫӑран ытла пулмалла мар. Кӑвакал аҫисене тытма ирхи 4-9 тата каҫхи 18-21 сехет хушшинче тухма юрать. Ухата вӑхӑтӗнче техникӑпа усӑ курма юрамасть, йытӑсемпе тата капкӑнсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫак япаласем тӗл пулсан пирӗн сотрудниксем, пирӗн ретра ҫӳрекен инспекторсем явап тыттараҫҫӗ охотниксене.